La pieza oscura. La mixtura del aire en la pieza oscura, como si el cielo raso hubiera amenazado una vaga llovizna sangrienta. De ese licor inhalamos la nariz sucia, símbolo de inocencia y de precocidad, juntos para reanudar nuestra lucha en secreto por no sabíamos, no ignorábamos qué causa. Juego de manos y de pies, dos veces villanos, pero igualmente dulces que una primera pérdida de sangre vengada a dientes y uñas, o para una muchacha dulces como una primera efusión de su sangre. Y así empezó a girar la vieja rueda, símbolo de la vida, la rueda que se atasca como si no volara entre una y otra generación, en un abrir de ojos brillantes y un cerrar de ojos opacos, con un imperceptible sonido musgoso. Centrándose en su eje, a imitación de los niños que rodábamos de dos en dos con las orejas rojas, símbolos del pudor que saborea su ofensa rabiosamente tiernos, la rueda dio unas vueltas en falso, como en una edad anterior a la invención de la rueda, en el sentido de las manecillas del reloj y en su contrasentido. Por un momento reinó la confusión en el tiempo y yo mordí largamente en el cuello a mi prima Isabel, en un abrir y cerrar del ojo del que todo lo ve, como en una edad anterior al pecado, pues simulábamos luchar en la creencia de que esto hacíamos, creencia rayana en la fe como el juego en la verdad, y los hechos se aventuraban apenas a desmentirnos con las orejas rojas. Dejamos de girar por el suelo, mi primo Ángel, vencedor de Paulina mi hermana, yo de Isabel, envueltas ambas ninfas en un capullo de frazadas que las hacía estornudar, olor a naftalina en la pelusa del fruto. Esas eran nuestras armas victoriosas y las suyas vencidas, confundiéndose unas con otras a modo de nidos como celdas, de celdas como abrazos, de abrazos como grillos en los pies y en las manos. Dejamos de girar con una rara sensación de vergüenza, sin conseguir formularnos otro reproche que el de haber postulado a un éxito tan fácil. La rueda daba ya unas vueltas perfectas, como en la época de su aparición en el mito, como en su edad de madera recién carpintereada, con un ruido de canto de gorriones medievales. El tiempo volaba en la buena dirección. Se lo podía oír avanzar hacia nosotros mucho más rápido que el reloj del comedor cuyo tic-tac se enardecía por romper tanto silencio. El tiempo volaba como para arrollarnos con un ruido de aguas espumosas más rápidas en la proximidad de la rueda del molino, con alas de gorriones, símbolos del salvaje orden libre, con todo él por único objeto desbordante, y la vida, símbolo de la rueda, se adelantaba a pasar tempestuosamente, haciendo girar la rueda a velocidad acelerada como en una molienda de tiempo tempestuosa. Yo solté a mi cautiva y caí de rodillas, como si hubiera envejecido de golpe, presa de dulce, de empalagoso pánico, como si hubiera conocido, más allá del amor, en la flor de su edad, la crueldad del corazón en el fruto del amor, la corrupción del fruto y luego el carozo sangriento, afiebrado y seco. ¿Qué será de los niños que fuimos? Alguien se precipitó a encender la luz más rápido que el pensamiento de las personas mayores. Se nos buscaba ya en el interior de la casa, en las inmediaciones del molino, la pieza oscura como el claro de un bosque. Pero siempre hubo tiempo para ganárselo a los sempiternos cazadores de niños. Cuando ellos entraron al comedor, allí estábamos los ángeles sentados a la mesa, hojeando nuestras revistas ilustradas, los hombres a un extremo, las mujeres al otro, en un orden perfecto anterior a la sangre. En el contrasentido de las manecillas del reloj se desatascó la rueda antes de girar,
y ni siquiera nosotros pudimos encontrarnos a la vuelta del vértigo cuando entramos en el tiempo como en aguas mansas, serenamente veloces. En ellas nos dispersamos para siempre, al igual que los restos de un mismo naufragio. Pero una parte de mí no ha girado al compás de la rueda a favor de la corriente. Nada es bastante real para un fantasma. Soy en parte ese niño que cae de rodillas, dulcemente abrumado de imposibles presagios, y no he cumplido aún toda mi edad, ni llegaré a cumplirla como él, de una sola vez y para siempre. Porque escribí. Ahora que quizás en un año de calma piense, la poesía me sirvió para esto. No pude ser feliz, ello me fue negado, pero escribí. Escribí, fui la víctima de la mendicidad y el orgullo mezclados, y ajusticié también a unos pocos lectores. Tendí la mano en puertas que nunca he visto. Una muchacha cayó en otro mundo a mis pies. Pero escribí, tuve esta rara certeza, la ilusión de tener el mundo entre las manos. Qué ilusión más perfecta, como un Cristo barroco con toda su crueldad innecesaria. Escribí, mi escritura fue como la maleza de flores ácimas, pero flores en fin, el pan de cada día de las tierras eriazas, una caparazón de espinas y raíces. De la vida tomé todas estas palabras como un niño oropel guijarros junto al río, las cosas de una magia perfectamente inútiles, pero que siempre vuelven a renovar su encanto. La especie de locura con que vuela un anciano detrás de las palomas imitándolas me fue dado en lugar de servir para algo. Me condené escribiendo a que todos dudaran de mi existencia real, días de mi escritura, solar del extranjero. Todos los que sirvieron y los que fueron servidos digo que pasarán porque escribí, y hacerlo significa trabajar con la muerte codo a codo, robarle unos cuantos secretos. En su origen el río es una veta de agua, allí por un momento siquiera en esa altura, luego al final un mar que nadie ve de los que están braceándose la vida. Porque escribí fui un odio vergonzante, pero el mar forma parte de mi escritura misma, línea de la rompiente en que un verso se espuma, yo puedo reiterar la poesía. Estuve enfermo sin lugar a dudas, y no solo de insomnio, también de ideas fijas que me hicieron leer con obscena atención a unos cuantos psicólogos, pero escribí y el crimen fue menor, lo pagué verso a verso hasta escribirlo, porque de las palabras que se ajusta al abismo surge un poco de oscura inteligencia, y a esa luz muchos monstruos no son ajusticiados. Porque escribí no estuve en casa del verdugo, ni me dejé llevar por el amor a Dios, ni acepté que los hombres fueran dioses, ni me hice desear como escribiente, ni la pobreza me pareció atroz, ni el poder una cosa deseable, ni me lavé ni me ensucié las manos, ni fueron vírgenes mis mejores amigas, ni tuve como amigo a un fariseo, ni a pesar de la cólera quise desbaratar a mi enemigo. Pero escribí y me muero por mi cuenta, porque escribí estoy vivo. Pies que dejé en París. Pies que dejé en París a fuerza de vagar religiosamente por esas calles sombrías. La ciudad me decía, no eres nada, a cada vuelta de sus 10.000 esquinas, y yo, eres bella, a media lengua hundiéndome, otro poco en el polvo del etéreo, nieve a manera de retribución, y en la boca un sabor a papas fritas.
Nombre de pila el buitre alias el vaca. Nombre de pila el buitre alias el vaca. Apellido paterno por el padre, apellido materno por la madre, hijo de puto y puta, caco y caca, y qué estado civil ni qué cosiaca, viudo de nacimiento por su padre e intrauterinamente con su madre, casado y con maracos y maracas. La estatura depende del tamaño de quien con mala suerte en cualquier caso enfrente en mí el espectro de sus suegras. Ojo color del culo del tacaño, algo de mierda venga en todo al paso, porque soy el terrible tetas negras. Monólogo del poeta con su muerte. Y bien, eso era todo. Aquí tiene la vida, mírese en ella como en un espejo, empáñela con su último suspiro. Este es usted de niño entre otros niños de su edad. ¿Se reconocería a simple vista? Le han pegado en la cara, llora a lágrima viva, le han pegado en la cara. Allí está varios años después, con su abuelo, frente al primer cadáver de su vida. Llora al viejo, parece que lo llora, pero es más bien el miedo a lo desconocido. El vuelo de una mosca lo distrae. Y aquí vienen sus vicios, las pequeñas alegrías de un cuerpo reducido a su mínima expresión, 15 años de carne miserable, y las virtudes, ciertamente, que luchan con gestos más vacíos que ellas mismas. Un gran amor, la perla de su barrio, le roba el corazón alegremente para jugar con él a la pelota. El seminario entonces, le han pegado en la cara, usted pone la otra, pero Dios dura poco, los tiempos han cambiado, hielo aquí cometiendo una herejía. Veas en ese trance, eso era todo, asesinar a un muerto que le grita, no existo, existen Marx y el diablo. Recuerde, ese es usted a los 30 años, no ha podido casarse con su mujer, con la mujer de otro. Vive en un subterráneo, en una cripta, de lo que se le ofrece sin oficio, esqueléticamente como un santo. Del otro mundo viene ciertas noches a visitarlo el padre de su padre. Vuelve sobre tus pasos, hijo mío, renuncia al paraíso rojo que te chupa la sangre. Total, si el mundo cambia a cañonazos, antes que nada morirán los muertos. Piensa en ti mismo, instala tu pequeño negocio. Todo empieza por casa. Mírese bien. Es usted ese hombre que remienda su única camisa llorando secamente en la penumbra. Viene de la estación, se ha ido alguien, pero no era el amor, solo una enferma de cierta edad, sin hijos, decidida a olvidarlo en el momento mismo de ponerse en marcha. Usted se pone en su lugar, no sufre. Eso era el amor, y bien sí, era eso. Tranquilo. Una mujer de cierta edad, tranquilo. Mírala bien, ¿quién era? Ya no la reconoce. Es ella la que odia sus calcetines rotos, la que le exige y le rechaza un hijo, la que finge dormir cuando usted llega a casa, la que le espanta el sueño para pedirle cuentas, la que se ríe de sus libros viejos, la que le sirve un plato vacío con sarcasmo, la que amenaza con entrar de monja, la que se eclipsa al fin entre la muchedumbre. Y bien, eso era todo. Véase usted de viejo entre otros viejos de su edad, sentado profundamente en una plaza pública. Agita usted los pies, le tiembla un ojo. Lo evitan las palomas que comen a sus pies el pan que usted les da para atraérselas. Nadie lo reconoce, ni usted mismo se reconoce cuando ve su sombra. Lo hace llorar la música que nada le recuerda. Vive de sus olvidos en el abismo de una vieja casa. ¿Por qué pues no morir tranquilamente? ¿A qué viene todo esto? Basta, cierre los ojos, no se agite, tranquilo, basta, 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 tranquilo, aquí tiene la muerte.
de juglaría. Ocio increíble del que somos capaces. Perdónennos los trabajadores de este mundo y del otro, pero es tan necesario vegetar, dormir especialmente, absorber como por una pajilla delirante en que todos los sabores de la infelicidad se mixturan, rumor de vocecillas bajo el trueno, estos monstruos, nuestras llagas, como trocitos de algo en un calidoscopio. Somos capaces de esperar que las palabras nos duelan o nos provoquen una especie de éxtasis. En lugar de signos, drogas. El diccionario como un aparador en que los niños perpetraran sus asaltos nocturnos, comparación destinada a ocultar el verdadero alcance de nuestros apetitos que tanto se parecen a la desesperación, a la miseria. Ah, poetas, no bastaría arrodillarse bajo el látigo, ni leernos en castigo por una eternidad los unos a los otros. En cambio estamos condenados a escribir, a dolernos del ocio que conlleva este paseo de hormigas, esta cosa de nada y para nada, tan fatigosa como el álgebra o el amor frío, pero lleno de violencia que se practica en los puertos. Ocio increíble del que somos capaces. Yo he estado almacenando mi desesperación durante todo este invierno, trabajadores, nada menos que en un país socialista. He barajado una y otra vez mis viejas cartas marcadas. Cada mañana he despertado más cerca de la miseria, esa que nadie puede erradicar. Y coño, qué manera de dormir, como si germinara a pierna suelta. Sueños insomnes a fuerza de enfilarse a toda hora frente a un amor frío, pero lleno de violencia como un sargento borracho. Estos datos que se reúnen inextricables, digámoslo así, en el umbral del poema, esas cosas de aspecto lamentable traídos no se sabe para qué desde todos los rincones del mundo. Y luego hablaron de la alquimia del verbo, restos odiosos amados en una rara medida que no es la medida del amor. De manera que hablo por experiencia propia. Soy un sabio en realidad de esta cosa de nada y para nada, y francamente me extraña que los poetas jóvenes, a ejemplos del mundo entero, se abstengan de figurar en mi séquito. Ellos se ríen con seguridad de la magia, pero creen en la utilidad del poema, en el canto. Un mundo nuevo se levanta sin ninguno de nosotros y envejece, como es natural, más confiado en sus fuerzas que en sus himnos. Trabajadores del mundo, uníos en otra parte, ya os alcanzo. Me lo he prometido una y mil veces, solo que no es este el lugar digno de la historia, el terreno que cubro con mis pies. Perdonad a los deudores morosos de la historia, a estos mendigos reunidos en la puerta del servicio, restos humanos que se alimentan de restos. Es una vieja pasión la que arrastramos, un vicio, y nos obliga a una rigurosa modestia. En la Edad Media, para no ir más lejos, nos llenamos la boca con la muerte y nuestro hermano mayor fue ahorcado sin duda alguna por una cuestión de principios. Esta exageración es la palabra de la que solo podemos abusar, la que no podemos hacer uso, curiosidad vergonzante, ni mucho menos aún cuando se nos emplaza ello en el tribunal o en la fiesta de cumpleaños. Siempre a punto de caer en el absurdo total, habladores silentes como esos hombrecillos del cine mudo, en paz descansen, cuyas espantosas tragedias parodiaban la vida, miles de palabras por sesión, y en el fondo un gran silencio glacial bajo un solo de piano de otra época, alternativamente frenético o dulce hasta la náusea. Esta exageración, casi una mala fe, por la que entre las palabras y los hechos se abre el vacío y sus paisajes sismáticos, donde hasta la carne parece evaporarse bajo un solo de piano glacial, en lugar de los dogmas surge, bueno, la poesía, este gran fantasma bobo, y el estilo que por cierto no es el hombre, sino la suma de sus incertidumbres, la invitación al ocio y a la desesperación y a la miseria. Y este invierno mismo, para no ir más lejos, lo desaproveché pensando en todo lo que se relaciona con la muerte, preparándome como un taúd en su prisión para inclinar el azar en mi favor y sorprender luego a los jugadores del día con ese poema lleno de cartas marcadas que nada dice y contra el cual no hay respuesta posible y que ni siquiera es una interrogación, un haz de oro para coronar, un sucio castillo de naipes, una cara marcada, una de esas que suelen verse en los puertos. Ellas nos hielan la sangre y nos recuerdan la palabra fatal, un resplandor en todo diferente de la luz, mezclado a historias frías en que el amor se calcina. Todo el invierno, ejercicios de digitación en la oscuridad, de modo que los dedos vieran
manoseando estos restos, cosas de aspecto lamentable que uno arrastra, y el ocio de los juglares, vergonzante, padre en suma de todos los poemas, vicios de la palabra. Estuve en casa de mis jueces. Ellos ahora eran otros, no me reconocieron. Por algo uno envejece, y hasta podría serlo según corren los tiempos, con una cierta dignidad, espléndida gente, solo que como es natural, alineados. Televidentes escuchábamos al líder. Yo también caía en una especie de trance. No seré yo quien transforme el mundo. Resulta después de todo fácil decirlo y bien entendido una confesión humillante, puesto que admiro a los insoportables héroes y nunca han sido tan elocuentes quizás como en esta época llena de sonido y de furia, sin más alternativa que el crimen o la violencia. Que otros, por favor, vivan de la retórica. Nosotros estamos simplemente ligados a la historia, pero no somos el trueno, ni manejamos el relámpago. Algún día se sabrá que hicimos nuestro oficio el más oscuro de todos, o que intentamos hacerlo. Algunos ejemplares de nuestra especie, reducidos a unas cuantas señales de lo que fue la vida en estos tiempos, darán que hablar en un lenguaje todavía inmanejable. Las profecías me asquean y no puedo decir más. Del mar espero barcos, peces, olas. Del mar espero barcos, peces, olas. Del cielo nada más que sol y viento, la lluvia, el arco iris y el aliento. De la tierra no verme en ella a solas. Espero de la tierra no hacer colas ni así hormiguear buscando mi sustento. Quiero en todo ganar el 1000% y pasármelo todo por las bolas. No quiero nada más que lo imposible. Yo, que modestia aparte lleno el mundo, el pez más grande y menos comestible. Hacer en paz la guerra a medio mundo y a la otra mitad indestructible. Plaga del pobre, horror del vagabundo. Barro. Barro, rencor inagotable. Toda otra fuente termina por ceder a la presión de esta materia original. Los días del agua están contados, pero no así los días del barro, que sustituye al agua cuando ciegan el pozo. No así los días del barro, que nos remontan al séptimo día. De niños jugábamos con él. Nada tiene de extraño que juegue con nosotros, los creados a imagen y semejanza suya. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo, tierra y agua, luego el barro que en el principio era, un solo sentimiento en el origen de todos, este rencor inagotable. Tarde o temprano volveremos a ser razonables. Está en el orden de las cosas. Nada se sabe de ellas mientras no las tomamos con relativa calma, como si nada hubiera sucedido. No hay más extraño que uno. Es la apariencia de otro quien terminó por frecuentarnos, por aceptar finalmente una invitación reiterada. Me pareció ver a mi sombra cuando le abrí la puerta, justo en el momento en que íbamos a salir. La función había comenzado. Adelante, adelante. Te estábamos esperando, dije yo, y ella dijo, no reconozco a los ingratos, con un curioso temblor en la voz.